Undskyld for det, der blev gjort. Men ved I hvad? Et næsten endnu større undskyld for det, der ikke blev gjort. Ukiut 71 qaangiutillartullu oqaaseq pingaaruteqaqisoq nunatsinniit Danmarkimut aallartitaallutik meeqqanut misileraataasimasunut sinneruttunut arfinilinnut ministeriunermit ullumi angunneqarpoq. Det er en meget stor dag, fordi Ulloq pingaaruteqaqaaq, tassami utoqqatserfigineqarnissarput sivisuumik utaqqisimavarput. Ullormi oqaluttuarisaanikkut pingaarutilimmi Qanorooq aallartippoq. Ministeriunerup misileraataasunut utoqqatsernera sammingaatsiassavarput, allanilli soorunami aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Oqaaseq pingaaruteqaqisoq 1951-imi misileraataallutik nunatsinnit Danmarkimukartinneqartunut ullumi angunneqarpoq. Ministeriunermi Mette Frederiksen allakkatigut 2020-mi decembarimi utoqqatsereerluni misileraataasut 22-usut sinnerinut arfinilinnut Danmarkimi Københavnimi Nationalmuseumi qanimut ullumi utoqqatserpoq. Misileraataasimasunut ulloq utaqqiuarneqarsimasoq kiisami takkuppoq. Ministeriunermi ministeriunerusimasut siulini utoqqatserumanngereersullu pingaaruteqarluinnartumik angussaqarniarpoq. Det, I var udsat for, det var forkert. Det var umenneskeligt. Ilissinnut iliuuserineqarsimasut kukkunerupput inuppalaaratik eqqunngitsuliornerullutik naakkittaatsuliornerullutillu. Kialluunniit pisimasut allanngortissinnaanngilai. Aamma taamaaliornissara eqqarsaatiginngilara. Aqqutaanimi annertuumik anniaatissinneqarsimavusi. Allaanerusumilli iliuuseqarfigisinnaagatsigit ullumikkut taamaaliussaagut. Kære alle sammen. Oqaaserlu meeqqat 22 ukiuni 71-ingulersuni ikiliartuinnarlutik utaqqisimasaat sinneruttunut arfinilinnut kiisami ullaaq apuuppaa. Jeres fortællinger har berørt os dybt. Oqaluttuassinnut attortissimaqaagut, taamaattumik Danmarkimit oqaatsit eqqortutuaasut annisissavagut. Utoqqatserpunga. Maaniittusi qanigisaasusi aammali ilasi 16-it alianaraluartumik maaniikkunnaarsimasut pisimasunut utoqqatserpunga. Annermilli iliuuserineqarsimanngitsut pillugit utoqqatserpunga. Undskyld for det, der blev gjort. Men ved I hvad? Et næsten endnu større undskyld for det, der ikke blev gjort. Meeqqat misileraataasussat 22 1951-imi Danmarkimut aallartinneqartussanngormata nunarput akuerseqataavoq. Nunatsinnimi taamani landsrådimi ilaasortani 23-usuni 19-it akuerseqataapput. Naalakkersuisullu siulittaasuat ullumi oqalugiarami ima ilaatigut oqarpoq. Vi står her og erkender fortiden. Maaniippugut pisimasut akuerisariaqarlugit, aammali taamanernilli ilikkagaqarsimaqaagut. Taamani pisut nalaanni piffissaq allarluinnaavoq. Arlaannaataluunniit pisut allanngortissinnaanngilaat. Maaniippugut akuerisassaanngikkaluillu akuerisariaqarpagut. Aamma oqaluttuarisaanitta misiliutaasimanissilu malitsigisimasai. Pingaarnertulli maaniippugut inuunissinni Kalaallit Nunaannilu pisimasut pillugit utoqqatsertoqarneratigut saammaateqatigiinniarluta. I form af undskyldningen på en trist og mørk kapitel i jeres liv og for Grønland. Taamani meeraasut 1951-imi aallartitaagamik ilaquttaminnit, oqaatsiminnit, kulturiminnit avatangiisiminnillu sungiusimasaminnit peersitaapput. Ukiorlu ataaseq Danmarkimeereerunik nunatsinnut uterunik atuarfeqarnermi qallunaanngorsaanermilu siuttuunissaat siunertarineqaraluarpoq. Siunertarli tamanna iluatsinngisaannarnikuuvoq. Misileraataasut nunatsinnut 1952-imi utertussanngoramik tamarmiunngillat. 22-usunimi arfinillit Danmarkimi meeravissianngortinneqarput, tamannalu pilersaarutaanngisaannarsimagaluarpoq. Sinneri 16-iusut kalaallisut oqaatsitik annaareerlugit ilaquttaminukartinneqaratik taamani Røde Korsip meeqqanut angerlarsimaffianut Nuummut nuutsinneqarput. Det er jo svært nok, når man lige har hjertet i rysten her efter jer. Misileraataasimasullu kinguleruttut ilaat Eva Illum utoqqatserfigineqarnissaq ukiorpassuarni utaqqereerlugu ilani sinnerlugit ullumi pingaartorsiorfiusumi aamma oqalugiarpoq. Tidligere danske regeringer har gennem årene haft mulighed for at tage vores sag alvorligt. Men intet er sket før nu. Det var dig, Mette. Jeg bliver lidt rørt. Danskit naalakkersuisorisimasaasa suliaq uagutsinnut tunngasoq suliarissallugu periarfissaqartarnikuupput. Taamaaliunngisaannarsimallutilli. Mette, illit taamaaliorputit. Misissuineq oqaluttuarisaanermut pingaarutilik uagutsinnut Danmarkimut aallartitaasimasunut tunngasoq akisussaaffeqarlutit tigunikuugakku. Meeqqanik misiliuteqarnermi taamani suleqataasut Red Barnet Røde Korsilu siusinnerusukkut aamma utoqqatsernikuupput. Ullumi utoqqatsernermi oqalugiaatit ilaat tamakkiisut nittartakkatsini knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Utoqqatsertoqarnera pillugu Mette Frederiksen qujaffigerusuppara. Taama ilaatigut Kristine Heinesen oqarpoq. Taanna meeqqat allat 21 misileraataasut peqatigalugit 1951-imi Danmarkimut aallartinneqartunut ilaavoq. Kristine Heinesen attortisimaartoq Københavnimi Nationalmuseet silataani oqaloqatigaarput. Kristine Heinesenip meeqqallu allat misiliutaasimasuni sinneruttut arfiniliusut qangali utaqqisimasartik kiisami ullumi pivaat. Det er en meget stor dag, fordi Ulloq pingaaruteqaqaaq, tassami utoqqatserfigineqarnissarput sivisuumik utaqqisimavarput. Utoqqatsertoqarneralu pillugu Mette Frederiksen qujaffigerusuppara. Meeqqat misiliutaasimasut maanna peerutereersimasut Kristine Heinesenip eqqarsaataanniipput. Det har jeg tænkt meget på her de sidste par dage. Qaaqqussut pereernerata kingorna peqatigisimasagut ulluni makkunani eqqarsaatinniipput. Ilaammi soorunami napparsimasimapput, ilaat inuuniarnerminni ilungersunartorsiorsimapput. Ullumi peqataasinnaanngitsut eqqarsaatikkut najorpakka, isumaqarpungami inuuniapiloorsimasut. Ikke kunne være her. Jeg synes, de havde det hårdt. Kristine Heinesenimi meeqqallu allat 21 assigalugit inuunerminni annertuunik annaasaqarnikuupput. Jeg har jo mistet mit sprog. Oqaatsikka annaavakka, ilaquttakka annaavakka, Aasianni angerlarsimaffiga annaavara, inuunerma aqqutaa artornarsimaqaaq. Taamani tallimanik ukioqarpunga. Inersimasunngorama aliasuttarsimaqaanga. Inuunerli ingerlaqqittussaavoq. Nukittuniarsarisariaqartarsimavungalu. Jeg synes, man var nødt til at være stærk. Ukiut ingerlanerini ullorlu manna tikillugu apeqqutit ilungersunartut eqqarsaatigisarpai. Hvorfor de har gjort de ting, og hvorfor skulle vi være med i et eksperiment? Sooruna taamaaliortut, sooruna misileraataasugut, sumullu atorneqarniartoq. Kingornami paasivarput pikkorivissutut danskit oqaasiinik nunatsinnut ingerlatitseqqiisussaasimalluta, kisianni sooq taamaaliornersut kiisalu sooq misileraasoqarnersoq paasinngisaannarpara. Taamaammat Københavnimi ullumi pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnera Kristine Heinesenimut isumalerujussuuvoq. Jeg synes, det er rigtig flot, at det Immitsinnut isigaluta oqaasinnguisinnaanerput isumaqartorujussuuvoq. Taamatullu pisortatigoortumik utoqqatserneq inissaminiippoq. Danskit naalagaaffianniit taarsiiffigitinnissaq Kristine Heinesenimut pingaarnerunngilaq. Meeraqatiginikuusai taarsiiffigineqarusulermata taperserlugit qinnuteqaqataasimalluni nassuiaavoq. Og det med erstatning, det Utoqqatserneq uannut pingaarnerpaavoq. Taarsiiffigitinnermi meeraaneq inuusuttuunerlu aningaasanngorlugu utertinneqarsinnaanngilaq. Ilakkali ilagalugit Kalaallit Nunaannukarsinnaavunga. Sammen med de andre. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede maanna Qallunaat Nunaanniittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Múte, inuugujoq. Inuugujoq. Ullumi Danmarkimi ministeriunerup meeqqanut 22-nut misileraataasunut sinneruttunut arfinilinnut kiinnerluni utoqqatsernera peqataaffigisat. Pineqartunut nunatsinnullumi attortisimanartorujussuuvoq. Utoqqatsertoqarnerani najuulluni qanoq ippa? Tassa illit oqaatigisattut attortisimanartorujussuuvoq aamma pingaartumik taamatut iliuuserineqartumik akuersaaruminaatsumik peqataatinneqarsimasoq eqqaani issialluni misigissutsit aqqusaagaat aammalu takorluuineq suna tamarmi assilianngorlunilusooq eqqarsaatinik pigisaat attortisimanerallu peqataaffigalugu qanimullu malinnaaffigalugu attortisimananngitsuunngilaq. Aamma takorlooruminaatsuummat meerannguit taamatut ukioqarlutik nunaminninngaanniit aallalersut aallartinneqartullu ilaqutaasunut pineqartunullu qanoq qamuuna tarnikkut sunniuteqangaatsiarsimassanersoq. Meeqqat misileraataasut utoqqatserfigineqarnerat pineqartunut nunatsinnullu qanoq isumaqarpa? Utoqqatsertoqarnera pisut akuersaaruminaatsut ingerlasarsimanerani aammalu uani taamatut ingerlatsisoqarsimanerani nassuernertut isigineqartariaqarpoq. Alloriarnertut isigineqartariaqarpoq. Taamaammallu pingaarutilerujussuarput aamma inissisimalluni. Minnerunngitsumik pineqartunut massakkut 22-usimasuninngaanniit arfinillit massakkut suli inuunerminni taamatut naalagaaffimminngaanniit utoqqatserfigineqartut inissinnerat pingaaruteqarluinnarpoq. Ilaatigullu aatsaaginnaq soorlu tusaasatsitut pingaarnerpaarpaaq utoqqatserfigineqarnissaq aammalu taamatut akisussaanerpaasimasoq tassalu danskit naalagaaffiata iliuusaanut utoqqatserfigineqarluni aamma inuunerup naannginnerani taamatut iliuuseqarfigineqarneq pineqartunut pingaartorujussuusoq ullumikkut aamma takuneqarsinnaavoq. Kisiannili aamma nunatta nunasiaataasimaneraninngaanniit pissutsit piviusut aammalu pisarsimasut akuersaaruminaatsut taamaalilluni aamma nassuerutigineqarlutik oqaasinnguiffigineqarnerat isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Meeraallutik misileraataasimasut ilaat tamaana nunarput aamma utoqqatsertariaqartoq KNR-imut oqaatigaa. Taamani pisunut nunarput akuerseqataanikuuvoq. Taava aamma nunarput utoqqatsissava? Tusaavara aamma ullumikkut pingaarutilimmik nunatsinninngaanniit oqariartuuteqarpugut tassalu Namminersornerullutik Oqartussat, Namminersorlutillu Oqartussat pilerneraninngaanniit ullumimut ukiorparujorujussuit ingerlasimagaluartut danskit naalagaaffiata akisussaanerpaajusoq uani iliuuseqarsimanermi utoqqatsersimannginneranut aammalu utoqqatsernissaanut qanillattortitsisimanerput annikippallaartutut inissisimammat taanna oqariartuutigivarput utoqqatserluta annerusumik iliuuseqarsimasinnaagatta taamaalillunilu ukiut 70 sinnerlugit utoqqatserfigineqarnissamik pisup aallartinneraninngaanniit utaqqeqqaanngikkaluarlutik inissisimasinnaanerannut. Ullumikkullu alloriarneq pingaarutilik pivoq aammalu sapaatip akunnerata tulliani Nuummi Katuami aamma aaqqissuussineq taamaattoq aamma ingerlanneqartussaavoq statsministerip nunatsinni tikeraarneranut atatillugu. Nunatsinni landsrådimi ilaasortat amerlanerussuteqangaatsiartut akuerseqataanikuummata sooruna nunarput taava utoqqatsissanngitsoq? Naalaarpakka aamma uani oqariartuutigineqartoq kisiannili uagutsinninngaanniit ullumikkut pingaaruteqarsimasoq naalagaaffiup utoqqatserusulluni taamatut ullumikkut aaqqissuussinerata aamma taamatut iluseqarnissaa. Taamaalillunilu aamma uagutsinninngaanniit pissutsit taamanikkuminngaanniit ullumikkumut aammalu nunasiaataasimanerminngaanniit iliuusaasimasuninngaanniit massakkut aamma utoqqatserfigineqarnissamut aammalu iliuusaasimasut akuersaaruminaatsut sukkanerusumik taamatut alloriartinneqarsimannginnerannut tunngasunik utoqqatserneq nunatsinninngaanniit ullumi apuunneqarpoq. Pingaarutilittut ullumi aaqqissuussami naalagaaffiup pineqartunut utoqqatsernissani tunngavigimmagu. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu, unnussiorluarisi. Nuup eqqaani Kangerluarsunnguani angutit marluk ataasinngornermi ualisoq qamuterilatsillutik sikukkut imaanut nakkarput. 41-nik ukiulik annaanneqarsinnaasimanngilaq, 32-nik ukiulik annaanneqarpoq. Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi taama allapput. Angutip aappaa 32-nik ukiulik qulimiguulimmik SAR-imik qaqinneqarami Issittumi sakkutooqarfiup umiarsuaanut Ejnar Mikkelsenimukaaneqarpoq. 41-nik ukiulik piaarnerpaamik qulimiguulimmik Dronning Ingridip napparsimavissuanukaaneqarpoq. Kingornalu peruluttut uninngavianni iluatsinngitsumik uummarsarneqaraluarpoq. Ataasinngornermi unnukkut toqusoq nalunaarutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut taama allapput. Ilanngullugulu oqaatigaat ilaqutaasut ilisimatinneqareersut. Tukuma Arctica Royal Arctic Linep umiarsuaataani kingullersaalluni imarpik ikaarniarlugu Aalborgimit Kalaallit Nunaannut pingasunngornermi juunip 22-ani 2022-mi aallassaaq. Siunissami Royal Arctic Linep umiarsuaattai Danmarkimi umiarsualivimmut ataatsimut talittalissapput, tassa Aarhusimut. Umiarsuatileqatigiiffiup umiarsualiviup aqqusaartakkani Aarhusimut siunissami nuunnissaa 2017-imili nalunaarutigaa nunarsuup sinnerani assartuinikkut attaveqatigiit sinnerinut pitsaanerusunik attaveqalernissaq qulakkeerumallugu taama aalajangertoqarnikuuvoq. Aalisarnermut pisasseeriaatsip tunisassiorfeqarnerup aalisakkanik misissueriaatsillu aaqqissuussiffigerineqarnissaat piffissanngorpoq. Isumaqatigiissutaasumik aalisarneq pillugu isumasioqatigiinnerup aappaani Nuummi ullumi ingerlanneqartumi peqataasuni tamanit oqallitsitsinermi oqariartuutigineqarput. Aalisartut peqataasariaqarput, isummersoqataasariaqarput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaat tunngavigalugu aalisarneq pillugu inatsisissap pilersinnissaa anguniarlugu Nuummi Hotel Hans Egedemi isumasioqatigiinneq ulloq siulleq ingerlanneqarpoq. Ataatsimiititaliarsuup innersuussutai ukiaq naammassineqartut oqallinnermi tunngaviussasut anguniagaavoq. Iluatsilluarparput aamma oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlapput. Siunnerfiit suut katersuuffigineqarsinnaaneranik apeqqut oqallisigineqarput. Aalisartut tamarmik immikkut namminneq pisassanik pigisaqalernissaat aalisartut oqallisigisaannut Ilulissanitulli oqallisissanut ilaavoq. Pilluarnermut aqqummut atussappassuk IOK pisariaqarpoq. IOK-mut tunngatillugu isumaqataalaariartuinnarpunga. Aaqqiissuteqartoqarnissaa peqataasunit isumaqatigiiffigineqarpoq. Aalisartut ataasiakkaat qanoruna pisassaateqarnermikkut inissisimanissaanut apeqqut suliakkiissutigineqarpoq, taannalu naalakkersuisoqarfitsinni soorunami siunnersuusiaralugu suliarissavarput. Oqallisigisallu taakkuinnaanngillat. Aalisartut biologillu suleqatigiinnerat amigarineqarpoq. Suliffissuit tunisassiorfiit ingerlanneqarnerat aamma oqallisigissallugu peqataasut qaqippaat. Isummersuutillu tamaasa naalakkersuisup sulineranut tunngavissaalluarnerarpai. Aqqusinermi nutaanik pilersitsiniarsaraluni suleqatigiinnerorpalaartumillu assut oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarmata. Taannaammat aalisartup iluaqutissaa aamma tunisassiortup. Taamaammat taanna isumaqarpunga siunissaq pitsaasup oqallisigineqarnera aalisartumut aammalu inuiaqatigiinnut peqqinnartuusoq. Aalisarnermi atugassarititaasut soorlu pisasseeriaatsit tassanilu pisassiisarnermi tunngavigineqartut kiisalu tunisassiorfeqarneq pingaartumik aalisagaqassutsimut misissueriaatsit atugarineqartut naammagineqanngillat. Aaqqiissuteqartoqarnissaalu saqqummiisut arlallit kissaatigaat. Tassa taannaavoq naalakkersuisuni aamma uagut pilersinniagarput. Taannalu qulaaniit aalajangigaassanngippat maannakkut tunitsiviit avammut tunisassiortut aammalu aalisartut aammalu politikerit assigiinngitsut isummersoqatigiipput. Tassuuna sanarfiniarsarivarput siunnersuutissap nutaap imarisassaa aammalu aalisartut tunisassiortullu sutigut suleqatigiinnermikkut sumiiffimminni assigiinngisitaartumik aaqqissuusseqatigiissinnaaneranut periarfissuunersoq oqallisigalugit. Qujanaq, Aqqaluaq B. Egede. Isumasioqatigiinneq aqagu nangeqqinneqassaaq, ullormi oqaluuserisassat sinerissap qanittuani aamma avataasiorluni aalisarnermut tunngasut qulequtaassapput. Innuttaasut aalisarneq pillugu isumasioqatigiinnerit Nuummi ingerlanneqartut Naalakkersuisut Facebookiannut iseriarlutik malinnaavigisinnaavaat. Atomimik nukissiorfik Tjernobyl Ukrainemiittoq matoreersorli russinit tiguarneqarluni aqunneqalerpoq. Nunarsuarlu tamakkerlugu atomip atorneranut nakkutilliisoqarfiup IAEA-p nukissiorfimmut attaveqaat annaavaa. Nukissiorfiup isumannaatsuunissaa pillugu nakkutilliivik IAEA taamaasilluni aamma tikilluaqqusaajunnaartoq nakkutilliiviup tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Tjernobylimi sulisut ajornartoornerat ernumassutigaara atomillu nukinganik atuinermi isumannaallisaanermut tamanna eqquisinnaanera aamma ernummatigaara, nakkutilliisoqarfiup qullersaa Rafael Grossi oqarpoq. Nukissiorfimmi teknikerit paarsisullu 200-nit amerlanerusut Tjernobylimi tiguarneqarsimasut nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Russillu nukissiorfimmik ullut 13-it matuma siornatigut tiguaammatali ullut tamaasa sulisinneqarsimasut aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Tamakkuupput pingasunngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.